Ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Милость Бога Отца, ласка Пана нашего Иисуса Хриstusa, и дар єдності в Духу Святим, не będą з вами wszystkimi. Пан моим святлым избавением моим, кого мял бы севленькать, Пан обронцу моего життя, предки мял бы чуть строго, не пшетели, хто же мне усачаю хвесі і подаю. Славим антифони, розпочинаємо мше святу. В dzisiejszej Ewangelii usłyszymy historię o nawróceniu świętego Mateusza. Historia, która została przekazana właśnie przez ewangelistę Mateusza jako pewnego rodzaju autobiografię. Jeden z najpiękniejszych momentów w życiu każdego człowieka, szczególnie człowieka, który w swoim życiu doświadczył bólu, grzechu, jest moment jego spotkania z Bogiem. Właśnie każda Eucharystia, każda msza święta jest momentem naszego spotkania z Bogiem na Świętym Sakramencie, Bogiem, który jest blisko każdego z nas, z Jezusem, który pochyli się nad naszą nędzą, naszą słabością. Dlatego na początku tej mszy świętej uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie, czystym sercem sprawować tę najświętszą ofiarę. Podczas tej mszy świętej ja modlę się w intencji zmarłej król Heleny, którą polecamy Bożemu miłosierdziu, wspominając 4. rocznicę po jej śmierci, zmarłego Józefa w 12. rocznicę po jego śmierci, zmarłej Galiny w 25. rocznicę po śmierci oraz zmarłych z całej rodziny król. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie, czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę. Spowiadam się. I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała wysokości Bogu, a na ziemi pokój, ludzie dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, piękna jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Wszechmogący, Panie Synu nienarodzowy, Jezu Chryste, Panie Boże, Panie Boże, Synu Ojca, który należy grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który należy grzechy świata. Przyń błaganie nasze, który siedzisz w obrawisty Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwała Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, źródło wszelkiego dobra, wysłuchaj nasze pokorne prośby i spraw, abyśmy przez Ciebie natchnieni poznawali, co jest słuszne, i z Twoją pomocą to wypełniali.
przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Dołóżmy starań, aby poznać Pana. Jego przyjście jest pewne jak świt poranka, jak wcześny deszcz przychodzi On do nas i jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż Ci mogę uczynić, Efraimie? Co pocznę z Tobą, Judo? Miłość Wasza podobna do chmur na switaniu, albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem ich przez proroków, słowami ust mych zawijałem, a prawa moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawe ofiary, poznania Boga bardziej niż całopale. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Rzymian. Bracia, Abraham wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane. Takie będzie Twoje potomstwo. I nie zachwiał się wierze, choć stwierdził, że ciało jego jest obumarłe. Miał już prawie 100 lat. I że obumarłe jest łono Sary. I nie okazał wahania ani niedowierzenia co do obietnicy Bożej, ale się wzmocnił w wierze. Oddał przez to chwałę Bogu i był przekonany, że mocen jest On również wypełnić, co obiecał. Dlatego też poczytano Mu to jako sprawiedliwość. A to, że poczytano Mu, zostało napisane nie ze względu na Niego samego, ale ze względu na nas, jako że będzie poczytane i nam, którzy wierzymy w Tego, co wskrzesił z martwych Jezusa, Pana naszego. On to został wydany za nasze grzechy i jest wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. Oto Słowo Boże. Nie przyszedłem
według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowia, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, może nas zadziwić to, w jak zwięzły, można powiedzieć, krótki sposób święty Mateusz opisuje historię własnego powołania. Nawet nie tyle powołania, ile własnego nawrócenia, przemiany własnego życia. Jeszcze raz może przesłuchamy ten krótki fragment. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz, rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. I możemy zastanowić się, co mogło dziać się pomiędzy Jezusem i celnikiem Mateuszem, skoro po krótkim zdaniu pójdź za mną człowiek zostawia, można powiedzieć, miejsce swojej pracy, zostawia dotychczasowe życie i idzie za Jezusem. Czy ta tajemnica kryje się we wzroku Jezusa Chrystusa, w Jego postawie, w tych krótkich słowach? Jak mogą 3 słowa pójdź za mną zmienić życie człowieka? I to tak w bardzo krótki sposób. Całkowicie odmieni życie człowieka. Może czasem, kiedy czytamy czy myślimy, słyszymy o nawróceniu grzeszników, to tak sobie wyobrażamy, że całe ich dotychczasowe życie było świadomym wyborem zła, świadomym trwaniu w takiej grzesznej postawie, świadomym trwaniu grzechu. Natomiast, drodzy bracia i siostry, jeżeli zastanowimy się nad własnym życiem, jeżeli czasem może porównamy nasze własne życie z życiem, z historią jakiegoś świętego o nawróceniu, którego słyszymy, zadajmy sobie pytanie, czy kiedykolwiek w swoim życiu ja decydowałem się świadomie na coś, co mnie szkodzi? Na pewno nie. Na pewno człowiek świadomie nie wybiera tego, co mu może zaszkodzić, co może jakoś mieć jakieś złe konsekwencje. Najczęściej, kiedykolwiek, jakikolwiek wybór robimy w naszym życiu, to kierujemy się, można powiedzieć, nawet miłością względem przede wszystkim samego siebie. Na pewno, kiedy robimy jakiś wybór, nawet jeżeli konsekwencją widzimy, że to doprowadza nas do jakiejś tragedii nawet życiowej, ale zawsze kierujemy się jakimś dobrym dla siebie. Podobnie na pewno było w życiu świętego Mateusza. Ten krótki fragment Ewangelii mówi nam o tym, że Mateusz był celnikiem. Służył wrogom swego narodu. Był na służbie u Rzymian, którzy podbili cały Izrael, nie tylko Izrael, ale można powiedzieć, że na tym terenie
byli wrogami dla ziomków, rodaków świętego Mateusza. Jak mogło tak się stać, że w swoim życiu kiedyś ten człowiek świadomie wybrał postawę służenia wrogom? Na pewno w jakiś sposób też, można powiedzieć, kierował się dobrem dla siebie. Może myślał, że to jest zaszczytne stanowisko, które przyniesie mu wiele pieniędzy. Może kierował się jakąś potrzebą własną, potrzebą swojej rodziny. Tak, na pewno był świadomy, że będzie znienawidzony przez swoich rodaków. Na pewno był świadomy tego, że będzie pogardzany przez dotychczasowych przyjaciół. Ale robiąc ten wybór w swoim życiu, świadomy wybór pójścia na służbę do Rzymian, na pewno kierował się jakimś dobrem dla siebie. Zresztą, jak już powiedziałem, jak my, robiąc nawet najbardziej dramatyczne wybory w naszym życiu, najczęściej kierujemy się względem pozornym dobrem dla samych siebie. I może wtedy możemy zrozumieć właśnie, dlaczego w tak krótki sposób odbyło się jego nawrócenie. Tak szybko odmienił całe swoje życie. Święty Mateusz podobny do człowieka, który był zmęczony swoim dotychczasowym życiem. I to spotkanie z Jezusem jest momentem nie tylko Jego nawrócenia, jest momentem nowego początku, początkiem nowego życia. I również w tych słowach pójdź za mną, w tym wzroku, który Jezus kieruje na osobę świętego Mateusza, właśnie kryje się cała tajemnica działania łaski Bożej w naszym życiu. Kiedyś jeden święty powiedział, że łaska Boża jest podobna do żebraka, który prosi nas o pomoc. Powiedzmy, żebrak, który przychodzi do naszego domu, prosząc nas o jedzenie. Jeden raz możemy pogardzić, jeden raz powiedzieć, żeby szedł sobie dalej, drugi raz też nie zwrócić uwagi. A kiedy wreszcie decydujemy się o pomoc, już więcej nie przychodzi. Właśnie czasem tak działa łaska w życiu każdego człowieka, w naszym życiu. Święty Mateusz jest przykładem natychmiastowej odpowiedzi na Bożą łaskę. Spotkanie z Jezusem przynagli go do całkowitej odmiany swojego życia. I to jest przykład działania łaski Bożej w życiu każdego człowieka. Może też kolejne pytanie, kolejna pokusa, która może pojawić się u każdego z nas, słuchając dzisiejszej Ewangelii, to, że słowo o nawróceniu mnie nie dotyczy. Człowieka, który każdą niedzielę przychodzi na mszę świętą, uczestniczy we mszy świętej. Człowieka, który jest może przekonany o swojej uczciwości, o swojej świętości. Natomiast słowo Jezusa o nawróceniu zawsze jest aktualne w życiu każdego człowieka. Może nawet znów, wracając do historii powołania świętego Mateusza, przychodzimy do wniosku, że nawrócenie nie możemy odbierać, rozumieć wyłącznie tylko jako
przejścia od życia grzesznego do życia w łasce. Czasem człowiek, który stara się wiernie spełniać wszystkie praktyki chrześcijańskie, nie mniej potrzebuje nawrócenia niż człowiek, który jest daleko od Pana Boga. Nawrócenie jest stałą przemianą naszego myślenia w stronę Bożego miłosierdzia. Nawrócenie jest stałym wzrastaniem w praktyce miłosierdzia. Właśnie nawrócenie potrzebuję wtedy, kiedy przychodzę do wniosku, że jestem doskonały. Jeżeli jest we mnie taka pokusa myśleć, że ja już nie potrzebuję żadnej przemiany w swoim życiu, to znaczy, że potrzebuję jakiegoś działania Pana Boga w moim życiu, które odmieni moje myślenie. Właśnie w stronę miłosierdzia, o tym również też mówi dzisiejsze Słowo Boże. Jak prorok Ozeasz, taki Chrystus, który powtarza słowo proroka, miłosierdzia pragnę, a nie ofiary. Co jest ciekawe, może też nie możemy od razu na to zwrócić uwagę, natomiast to słowo miłosierdzie, biblijne słowo miłosierdzie jest pokrewnione ze słowem, z czasownikiem lamentować. Ból w sercu, lament. Pewna troska. Właśnie słowo troska najczęściej rozumiemy jako jakaś pomoc, która jest okazywana przez człowieka, który jest bardziej mocny, bardziej doświadczony człowiekowi słabemu. Natomiast to biblijne słowo miłosierdzie raczej oznacza wkraczanie w pewien stan człowieka. Właśnie dlatego to znaczenie również przeżywać ból w sercu, lamentować. Możemy sobie przypomnieć, drodzy bracia i siostry, w naszym życiu, od kogo najbardziej, raczej tak, czyją pomoc najbardziej cenimy? Czy o czyjej pomocy najbardziej pamiętamy? Czy człowieka, który dał nam dobrą radę, czy człowieka, który ukazał nam jakąś inną pomoc, czy raczej cenimy, jesteśmy wdzięczni człowiekowi, który w trudnej naszej sytuacji był obok nas. Człowiekowi, który, kiedy doświadczaliśmy jakąś trudność w naszym życiu, był w sposób niepozorny, całkowity pogrążony w nasze przeżycie. Może dzisiaj w taki sposób postaramy się odebrać, zrozumieć to słowo miłosierdzie. Dzisiejsze Słowo Boże zaprasza nas do tego, żeby być przede wszystkim otwartym na działania łaski Bożej w naszym życiu. Tym jest dla nas przykładem święty Mateusz. Działania odpowiedzi natychmiastowej na działania łaski Bożej w naszym życiu. Jak również owocem tej odpowiedzi niech będzie nasze współczujące miłosierdzie względem innego człowieka. Amen. Wyznajemy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga. I w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego i jedynego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światła i ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego.
zgromadzenie przez Ducha Świętego na spotkanie z Chrystusem, który przyszedł, aby powołać grzeszników i dać wszystkim udział w życiu Bożym, zanieśmy do miłującego nas Ojca ufne prośby. Módlmy się za Kościół mający Abrahama za ojca swojej wiary, aby był braterską wspólnotą miłujących się braci i ukazywał wielką godność człowieka przywróconą przez Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się o powołanie do kapłaństwa i wspólnot zakonnych. Niech w życiu wielu młodych ludzi miłość Boża okaże się większa niż ich obawy, słabości, błędy i grzechy. Ciebie prosimy. Módlmy się za rodzinę, o pomnożenie ich wiary, o miłość cierpliwą i przebaczającą, o wierność wzajemną, pomagającą zwyciężyć przeciwności losu. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy uwikłali się w grzechy. Niech przez pomocną dłoń ludzi sam Jezus pociągnie ich do swojego serca i przywróci im radość życia. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, spośród krewnych, przyjaciół, znajomych, a także za zmarłą król Helenę, którą wspominamy w 4. rocznicę po śmierci zmarłego Józefa, w 12. rocznicę po śmierci zmarłą Galinę, w 25. rocznicę po śmierci zmarłych całej rodziny. Niech sprawiedliwi przez Chrystusa utrzymają życie wieczne. Niech usprawiedliwieni przez Chrystusa utrzymają życie wieczne. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas, abyśmy, poznając miłość Bożą, coraz lepiej odczytywali, do czego powołuje nas Jezus i z radosnym sercem podążali Jego ścieżkami. Ciebie prosimy. Przyjmij, Panie, naszą modlitwę w intencji braci i sióstr, znajdujących się jakiekolwiek potrzeby i odnów w każdym swoją miłość, aby nikt nie utracił pewności, że nas kochasz we wszystkich okolicznościach życia i nie dasz zginąć odkupionym najdroższą krwią Twojego Syna, bo Twoje jest moc i chwała na wieki wieków. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Боже наш Ojcze, wyjrzyj łaskawie na naszą posługę, przyjmij dary, które Ci składamy i pomnóż naszą miłość ku Tobie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże. Ty stworzyłeś wszystko, co jest na świecie i sprawiłeś, że zmieniają się pory roku. Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i poddałeś mu wszechświat godny podziwu, aby w Twoim imieniu panował nad całym stworzeniem i chwalił Ciebie w Twoich dziełach przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie z radością wołając. Święty, święty, Pan Bóg zastępów, pełny wzór i niebiosa i
Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Усвященстве дары мocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, by Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, w Twoim Kościele na całej ziemi sprawy byli Twój wzrastało miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Władimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstaniem, o król Helenie, o Józefie, o Galinie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowu, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu
i bezpiecznie wszelkiego zamętu pełni nadziejeczkę przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedział swoim apostolom, pokojem zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański nie zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
милосердный Боже, нех уздравяется делание Евхаристы воли нас от злых склонностей и впровади на право дорога, przez Chrystusa Pana naszego. Мудрыми святыцы детей народзоних, Пanie Jezu, za stawnictwem Twojej Matki Maryi, którą urodziła Cię z miłością, oraz za stawnictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак святой сям'і, ва ўторак Маці Божай Успамогі, у сераду Маці Божай Фацімскай, у чацвер Маці Божай Добрай Рады, у пятніцу Маці Божай Нястомнай Дапамогі, у суботу бездаганнага зачацця на свяцейшай Панны Марыі, а ў нядзелю 18 гадзіне Маці Божай Ружанцовай. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 11 чэрвеня ў чацвер успамін святой Барбары, таксама гэта дзень заканчэння актавы Божага цела. Заахвочваем прыносіць на святую імшу кветкі і зёлкі, якія падчас кожнай святой імшы будуць асвечаны. Парадак святых імшаў, як у звычайны дзень, таксама ў гэты дзень падчас кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне дзяцей. 12 чэрвеня, пятніца, урачыстасць Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса, парадак святых імшаў, як у звычайны дзень, 8, 9:30 і ў 18:30. Это таксама сусветны дзень малітвы аб святасці святароў. У сувязі з урачыстасцю ў гэты дзень пост не абавязковы. 13 чэрвеня, субота, успамін беззагальнага сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. А 14 чэрвеня, ў наступную нядзелю, пасля святой імшы о 13 гадзіне адбудзецца змена ружанцовых таямніц. Распачалі мы чэрвеньскае набажэнства, праз якое асаблівым чынам ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Парадак набажэнства, як і падчас маёвага, у буднія дні раніцай 8:30, вечарам у 18:00, у нядзелю і ўрачыстасці пасля імшы о 13 гадзіне. У гэтым годзе наша парафія, парафія Лідафара, далучылася да фестывалю акадэмічнай арганнай музыкі Арс Магна Аргані, дзякуючы якому на працягу амаль усяго лета ў фарным касцёле будуць адбывацца арганныя канцэрты. Першы з іх адбудзецца ў бліжэйшую суботу, у гэтую, што наступіць 13 чэрвеня у 16:00. Это уваход, вядома, вольны ў касцёл, так што ўсіх сардэчна запрашаем, каб паслухаць вось арганную музыку у нашым касцёле з нашага старадаўняга аргана. Вельмі сардэчна ўсіх запрашаем, каб гэта ініцыятыва знайшла адклік у нашых сэрцах, каб мы таксама і да такога віда вельмі важнага мастацтва дакрануліся. Так што 13 чэрвеня у 16:00 у суботу. Таксама распачынаем запіс у 9-ю пешую пілігрымку Лідабуслава, якая адбудзецца ў днях з 25 чэрвеня па 3 ліпеня, да удзелу ў якой сардэчна ўсіх запрашаем, хто падважыўся пайсці праз гэтыя 9 дзён. І таксама з гэтай рацыі наступную нядзелю традыцыйна пры выхадзе з касцёла наша моладзь будзе збіраць ахвяраванні на арганізацыю гэтай пілігрымкі. Заахвочвае да ахвярнасці на гэтую мэту, калі хто не можа пайсці, то прынамсі такім чынам далучыцца да пілігрымавання да Маці Божай Будслаўскай. Таксама у днях з 2 па 7 чэрвеня пры нашай парафіі адбыўся дзіцячы летнік «Канікулы з Богам». Першы тур. Вялікі дзякуй за дапамогу святарам, сёстрам, моладзі, дзецям, усім, хто прыняў актыўны ўдзел у гэтых канікулах з Богам. Наступны тур будзе ў канцы лета, перад распачаццем новага навучальнага года. Шчыра дзякуй усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, заахвочваем і далей прыносіць напрыканцы нядзелі, у пятніцу гэтыя кветкі, вось там у бакавым выхадзе з касцёла можна іх заставіць, будуць для гэта адпаведныя
Ось рэчы падрыхтаваныя. Вялікі за гэта дзякуй. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Столькі было б нашых парафіяльных аб'яваў. Вядома, асноўная мша у нас будзе на 11, так што можете астацца ўжо і на 11 адразу на мшу, і на працэсію. Разумею, што гэта будзе не так лёгка, аднак на наступны год заахвочваю настойліва, каб мы больш чынны бралі удзел у нашай працэсіі Божага цела. Раз у год мы маем такую магчымасць ісці вуліцамі горада і сведчыць аб нашай веры ў воскреслага Хрыста. Так, зрэшты, як і чынім, прыходзячы кожную нядзелю на святую мшу. Няхай гэтая справа і далей трывае. Дзякуй усім за дар супольнай малітвы. На тыдзень працы і абавязкаў благаславенства Пана прымем. Пан з вами. Нех вас благослови Бог Всемогущий, Отец и Сын и Дух Святый. И тех покою Христуса.